Gila. Jangan bertang bang. Apa-apa, Enak ya kalau jonder gitu ya. Jalannya ngasal-ngasal ya nggak apa-apa. Nggak nampak ini mas. Sejauh enggak. Ya, tadi nggak mau nimbun apa? Mana mau dia. Mobil dia nggak sini loh. Tapi kemarin alat sampai sini bukan ditimbun aja kan? Cuma dibikin apa? Lubang paret. Gak ada dia sendiri itu. Itu sama sana. Sana pun iya itu sana kok. Iya kan? Ini kayak ditimbun. Masuk kan ya? Masuk. Masih bang ya? Masih bang, mobilnya sana kan? Coba. Betul. Masuk, mereka piring ni saya lewat. Ada apa tu? Ini ada berapa serendah? Ada orang punya apa ya? Hah? Kan beran tuh. Jangan salah lah.
Bantu ya tuh makan tuh. Oh, ada juga kabar ya.